Gaming Café, schon laang kee méi gemaach. Mir ginn elo kucken, e klengen Tour maache fir eis an kucken ob mer e puer Leit fannen, gesinn, déi mer kennen. An jo, ech mengen hei gesi mer schon ee wou mer kennen. Kann mer mol soen, ganz ganz sou. Oh, ween hu mer denn hei fonnt? De Black, The Real Pain, net Blackstar, Real Pain. Dat hunn ech selwer gemaach. Dat erkläert villes. Du mëss haut wéi en Turnéier erëm? Ech man iwwerhaapt näischt, si man dat. Ok, Ech hunn ëmmer gesot, datt se dat däerfte maachen, well ech sinn d'Autoritéitspersoun. Dat heescht, wann alles gutt leeft, dann, dann ass dat alles, well ech dat erlaabt hunn. Mee natierlech, wann Schäiss leeft, da war alles meng Schold. Dat kënnt mer bekannt vir, nennt sech dat net Dikta, Regierung? Jo, sou ongeféier. Sou, sou, jo, keng Ahnung. Wat maacht der dann haut? Brexit. Brexit? Nee, Brexit, dat kënnt och tatsächlech aus, wat s du gesot hues. Mir man, respektiv si, d'DBU represent, ech wëll net hei Credit huelen fir, si mol éierlech. Wat ass d'DBU? Dat ass Dragonverse Tonight, dat ass e Clan, déi sech a verschiddene Spiller a verschidde Ligae maachen an ech hu si elo halt haut hei ugeheuert fir den Naruto Ninja Storm iergendeppes 5 Turnéier. Naruto, Anime, Manga, sou Weeb Stuff. Jo, kleng Quizfro un Äerch, ganz einfach, Naruto an senger allerleschter Form, wou en huet mat sengen X-Schwänz, géint de Son Goku a senger allerleschter Saiyajin-Form, wee gewënnt? Schreift mer drënner. A wéi sees du? Jo. Majo, Goku. Ma sécher. Ëmmer Goku. Fuck Naruto. Jo. Dat ass eng Bitch. Goku géint Superman. Goku. Firwat? Goku teleportéiert op e Planéit wou keng giel Sonn ass. Goku gewënnt. Weess de Problem, de Problem, ok do kënne mer laang driwwer schwätzen, mee ech maachen d'Kuerzfassung, de Problem domadder ass, Mangaen si vun engem Typs geschriwwen, deen eng Visioun huet an deen déi duerchzitt. Comics kënnt all puer Joer, all puer Méint en anere Spass dran, dee seet, ah ech maachen de Superman elo mega staark, an deen anere seet, oh ech maachen dem Superman eng mega Pussy. An dofir ass et problematesch dem Superman seng reell Stäerkt auszemaachen. An däin Trick mat der Sonn, jo, funktionéiert, awer du kenns de Goku, hien ass e bësse beschränkt an hien ass och vill fir fir Éier an esou weider an hie geet mol, wéi dat am Death Battle war, wéi Stéck Kryptonit do war, huet en dat korrekt gemaach an dat wier de Goku, si mer éierlech, hie giff dat maachen. An dat Beschten, de Superman huet keen, zwar 10 Superhelden, wou Superman kéint hien direkt ouni Problem ëmbréngen. An net nëmme Batman, Captain Marvel kéint et maachen, an Shazam etc pp. Et ginn der 10 Stéck, et ass esouguer tatsächlech eng Serie wou se gewisen hunn dass et geet. An jo, Superman ass et de stäerksten dowéinst. Jein, ja ok, hien huet hien huet déi déi Weakness géint Magie, also den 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 Shazam Dingsbums dat dat hat mer an Justice League Unlimited oder wou war dat wou se géinteneen ugetruede sinn oder war dat an der Superman Animated Series? Keng Ahnung, en tout cas Superman géif do verléieren. Superman géint Naruto, wee gewënnt? Ok, do sollt de Superman da gewënnen. Ech wäert de Superman trotzdem un der stoen. Dat ass ok. Dat ass ee Spass. Superman kann alles, lol. Jo mee zerwalt den éischten, jo. Weess de, da huet e sech gemaach, oh komm mir maachen e Superheld. An dann, weess de, da sees de natierlech, uh, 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 Freeze Breath, uh, uh, Heat Vision, uh, Flying, uh, uh, weess de. Dono si se méi kreativ ginn, verstees de? Well si hu misse méi kreativ ginn, well si hu scho gesot, mir hunn dat do elo scho gemaach, dat ass ze OP an jo, heiansdo ass dat jo och genervt ginn halt dowéinst. Wee vun de Superheroes a Supervillains huet déi beschte Superkraaft? Et gëtt just eng. Déi beschte Superkraaft? Geld, jo, de Batman dann. Oder de Lex Luthor. Batman. Mä hien ass kee Superheld. Batman, Iron Man, Lex Luthor. Ech hunn och Villain gesot. Alleguerten hunn se Geld. Et klappt. Jo. Sorry, ass awer esou. Ech weess net. Ech wollt elo, ech hunn ech hu mer dat elo méi eleng iwwerluet. Ech wollt am Fong soen Hourman, well dat kann Zäit stoppen. Stell der mol vir, nee, stell der mol vir, du kéints Zäit stoppen. Wéi gäil wier dat? Weess de, Superman kënnt bei dech, oh ech maachen d'Fra Zäit stoppen. Wat komm fort, wat méchs de? Näischt, se hänkt. Ok. All déi Superkräfte vun der Welt bréngen der guer näischt, wann s du sees, ech halen elo d'Zäit un, fuck you, I'm out of here. Jo, ass gutt. Ech géif soen, domadder loosse mer dech da elo. Organiséier dat Ganzt nach. Nee, si man dat. Vill Spaass. Spills mat? Nee. Ok. Da spills, hie spillt dann de Superman, gell? Oder den Hourman. Ciao. Also, hei hu mer den. Monsieur vun Geeks Life Luxembourg, den Sem Van Maris. Wëlls eppes soen? Kuckt Geeks Life Luxembourg. Mengen ech oft genuch erwähnt. Hie kann net schwätzen, hien ass dafstomm, wéi ëmmer. Awer laache kann en, dat ass gutt dat. Also hei spillen se dann tatsächlech eppes Ähnleches. Doten. Oh, hei hu mer scho méi de Jäiz, Val Diesel, heen do, hei, kuck do. Jäizt erëm. Dann hu mer hei, do hu mer den, wat, SVA, nee, DV, nee, wéi ass et scho méi? VSV Bendeka op Youtube sinn ech et. Normal Ben awer just, an geet besser. Gutt, oder Ben DK ass mir einfach, mengen ech, och, jo, genau. Du bass ee vun den Organisatoren natierlech, wéi ëmmer, wat een am Asënn, dass een och gesäit, an och vum Team Lëtzebuerg. Du hu mer d'Madamm vun der Organisatioun an du hu mer den Här vun der Organisatioun. Dir kennt der scho vu mengem Kanal eng Kéier. Weltberühmt. Jo, weltberühmt. Oh, wéi léif! Gesäis deen Hässlechen do? Jo, wat ass mat deem? Deen ass esou no niewent mer. Jo, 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 dat ass an der Rei. Wat fir Leit op de Gaming Café kommen, gell? Ja, ja, fuerchtbar, fuerchtbar. Zum Abschaum vun der Mënschheet. Ja, onraséierte sténkege Gamer. Mir hu vun dir geschwat. Jo, et huet haut gereent. Ja. Ech mengen, et kommen net vill Leit haut. Gesäit een. Ja, et ass kee Schweess, ausnamsweis. Ausnamsweis, ja. Ja. Wichteg, wichteg. Ech mengen, haut kommen och net vill Leit wéinst dem Wieder, oder? Et ass oft, dass effektiv méi Wieder, jo, méi Wieder bei schlechte Leit kommen. Ja. Méi Leit bei schlechtem Wieder kommen, well, ne, banne sëtzen an esou weider. Ja, et ass déck fir waarm Leit, gell? Ja. Et ass an der Rei. Ja, ja. Wat maacht Dir haut? Dir hutt haut 3 Turnéieren organiséiert, oder? Turnéier? Quatsch! Wat ass et dann? Event? Also, haut ass décke Programm, décke Programm. Mir hunn Mario Kart. Dat ass de Cue fir dech, fir dass de Mario Kart weis. Nee, dat ass ok. Ah, kuck hei, kee Bild, ah, merkt schued. Wonnerschéin. Voilà. Mario Kart, de Schlechten. Ok. Wéi, wéi, déi, ah, egal. An dann hu mer beim Fighting Corner hu mer dann en Naruto Turnéier. Ech weess allerdéngs net wéi een. Ja, ähm, de. Bei deenen 100.000 Spiller, déi erauskomm sinn, Ja, den, hunn ech de Fuedem verluer. de Pain hat mer et lo grad gesot, Ja. Naruto, Naruto Shippuden oder Shadow oder iergendeen. Ok, Naruto. Storm, meng ech, war et. Ja, ja, ëmmer Storm. Schreift et drënner. An dat nächst? Voilà, an dann hu mer erëm eppes erabruecht, wat mer fréier haten, de Mash-up. Do hu mer ëmmer eng Kéier 3 Spiller. Ja. 3 Spiller. De Smash fir d'Wii U. Buuh! Bass roueg! De Runbow op der Wii U. An Mario Party 7 op der Gamecube. Buuh! Full Playstation! Wat ass dorunner elo esou extra? Ma dat sinn alles Spiller, wou een zu 8 Leit op enger Tëlee ka spillen. Wow! Wow! An et ass per Zoufall, dass just Nintendo ass, gell? Muss man esou soen, dat sinn déi bëllegste Konsolen an mir si bëlleg Leit, dofir hu mer bëlleg Konsolen stoen, jo. Verkaf dech ëmmer net um Schäffen, du bass méi wäert! Ja, ech. Op d'mannst eng Playstation 4, op d'mannst! Mannst! Op d'mannst! Xbox elo net, dofir geet net, dat ass bëssen ze deier, mä awer eng Playstation 4! Also den Déngen ass halt, vill vun de Konsole gehéieren eis guer net, déi kommen einfach nëmme vun de Leit, déi mathëllefen, déi mat Deel vun der Crew sinn. An do sinn halt vill Leit vun Team Lëtzebuerg derbäi an déi Leit vun Team Lëtzebuerg, dat si kompetitiv Mario Kart Fuerer a Mario Kart ass halt Nintendo an dohier vill Nintendo. Ok, da stellen ech elo eng Fro. Yes. Bei hei am Gaming Café, wann en heihinner kënnt, huet en tatsächlech alles wat en zur Verfügung gestallt kritt. Et brauch een seng Manette net matzebréngen, et brauch kee Spill matzebréngen, keng Konsol. Et kann een awer matbréngen, et muss Äech bei Äech mellen. Awer wann ech elo tatsächlech giff kommen, ech hunn zum Beispill kee Mario Kart oder iergendeppes, wat ech spillen, ech brauch keng, ech brauch net extra eng Manette kafen ze goen, et ass Du hëls der e Stull, sëtz dech bei d'Konsol an du spills. Sou wéi et soll sinn. Ech huelen un. Gutt. Jo, hues de nach eppes ze soen zum Schluss fir d'Leit? Bëssen méi knéien. Kommt heihinner. Ok. Et gi sloppy jokes. Dat hate mer scho gehat. Kuck, kuck de leschte Video iergendwann eng Kéier. Ah jo, eppes Neies hu mer. Ja. Eppes Neies. Eppes ganz Guddes. Ok. Nuddelszalot. Fir dass souguer Veganer kënnen heihinner kommen an eppes z'iessen. Ass Speck dran? Selbstverständlech net. Ech maachen alles besser mat Bacon! Dat Déngen ass, wann s de Loscht hues an du wëlls keng vegan Nuddelszalot, dann däerfs de froen, fir e bësse Kéis drop ze maachen, dann ass se net méi vegan. Ok. An alles ass besser mat Kéis. Also ass besser mat Speck. Och, jo, och. Wéi gesot, et ass fir jiddweree gesuergt, fir d'Veganer, fir d'Vegetarier, fir d'Fleeschfriesser, fir Frutan, nee, nee, Frutaner, nee, dat geet net. Dat ass an der Rei. Dat ass e bëssen out of gaming, gell? An da gi mer weider. Ech soll der merci. Duerno froen ech dech nach eppes, gell? Okay, okay. Ganz gutt. Gutt, dann musse mer nach de Monni Blackstar sichen. Mir gi mol hei erop. Mir hat schon eng Kéier esou, ah, hei hu mer de Blackstar. Hei hu mer de Blackstar. Hie mierkt net, dass ech kommen. Ech si sou onopfälleg. Ah. Salut. Moien, du ass de Blackstar, oder? Hallo ihre lieben Deutschen, hallo, wéi heesch ech scho méi? Markus, Martin, Marvin, wien ass et scho méi? Den? Wee? Den? Ah, wou mer am Dingen, am Live matspillt an dengem. Ah, de Martin. De Martin, hallo Martin, hallo, hallo Martin. Kanns de Martin soen, dass dass gekucken, sou wéi den Zuschauer och wéi s de ausgesäis. Hien ass grad am gaangen hei Mario, iergend. Sunshine. Gesondheet. Iergend Mario ze spillen mat komesche Leit, wou d'Grafik awer relativ al ausgesäit, awer trotzdem gutt fir déi Zäit. Hues de Leit eppes ze soen hei iwwert de Game Café? Jo, en huet gutt rëm ugefaang. Jo. No der Summerpaus, jo. An méi net. Ok. Hunn d'Leit iergendeppes Neies op dengem Kanal ze erwaarden? Nei Projeten? Jo, kloer, en neie Paper Mario dee rauskënnt, Pokémon Sonne. Jo. An en neien DLC vu Fast Racing Neo. Ah cool, jo nice. Dein, wéi ass et mam Minecraft? Kënnt dee reegelméisseg elo? Ja, ja dee kënnt reegelméisseg. All Dag, all Dag momentan. All Dag, ok, du mengs ech hunn wahrscheinlech een oder zwee scho verpasst. All Sonndes mëss de Livestream nach? Yes. Ab wéivill Auer? Ab 8. Ab 8 Auer. Eng, eng oder zwou Stonnen? Hänkt dovun of wéi ech Loscht hunn. Ok. Wann der, wann der wëllt bei him matmaachen, ech loossen dech weider spillen, ech wëll dech net derangéieren. Wann der wëllt bei him eng Kéier esou matmaachen, Gitt einfach op säi Kanal, net griefen, ganz wichteg. Ech loossen Iech, elo gëtt Kaméidi gemaach an dann mir gesinn eis méi spéit nach eng Kéier. Tschüssi! Wonnerschéine gudde Bonjour, gell? Wéi gefält et hei am Gaming Café? Ganz gutt, ech sinn elo déi éischt. Gell? Hutt Iech gutt amuséiert bis elo hei? Jo, ech sinn déi éischt Kéier hei an ech géif ëmmer erëmkommen. Jo, et ass och déi éischt Kéier, ech kommen och erëm. Ah, ass déi éischt Kéier hei sinn. Gutt, merci. Monsieur, wéi gefält Iech hei am Gaming Café? Sidd och déi éischte Kéier hei? Net déi éischt Kéier. Awer et gefält Iech hei? Jo, dat Gott. ëmmer. Gesitt Der. Moie Madame. Gefält Iech hei am Gaming Café oder net? Giff Der och méi oft erëmkommen? Monsieur, gefält Iech hei am Gaming Café? Giff Der giff Der oft erëmkommen? Ech kommen all Kéiers. Kommt Der all Kéiers? Wéi dat dann? Well ech ëmmer Spaass hei han. Ech fannen d'Leit extrem sympathesch. Ech fannen d'Boardgames hei am beschten. Wäert kënns du heihinner? Wat ech heihinner kommen, well ech Leit hunn, mat deenen ech mech oft gesinn an dann zu och gutt mat mir ze spillen. Dat ass gutt dat. Merci, kee Problem. Also, an hei hu mer och dann tatsächlech ee vun eise léiwen Hären, déi kennt der jo schonn, war e puermol engem Videoen. Firwat kënns du an de Gaming Café a firwat? Fir ze spillen, fir Kolleegen ze treffen, fir eppes ze iessen, fir eppes ze drénken, fir Spaass ze hunn. An 't huet der gefall? A wat hu mer gefeiert haut? Gebuertsdag! Weem säin? Mäin an nach engem sengem, wou ech lo net kennen. Gesitt der, dat kënnt och heihinner maache kommen. Famill, wie brauch dat? Dat gëtt, wann s Gebuertsdag hues, ass alles gratis. Iessen, drénken. Ech hu Gebuertsdag. Nee, nee, war Witz. Merci. Moie Monsieur. Moien. Dir kommt jo an de Gaming Café hei regelméisseg, gell? Jo. Gefält Äech et hei? Jo. Gutt. Wat kommt der hinner maachen? Ech schaffen hei. Wat hat der gesot? Wat kommt der hinner maachen an de Gaming Café? Spillen. Videospiller? Haaptsächlech Brietspiller. Ginn do Brietspiller gespillt? Analog spillen. Ja, genau. Kéint der. Kënnt der dat empfehlen? Jo. Gutt. Monsieur, kënnt Dir dat och empfehlen? Ass egal. Gëtt kee Sënn. Kuck mol do. Wat steet do? Social Gaming. Ok, Social Gaming. Fënnt net, dass dat an der Rei ass. Kënnt awer trotzdem all Donneschdes an, wou ass et scho? Kulturfabrik zu Esch an den Café. Am Ratelach, wou d'Mais och sinn. Ma haaptsächlech well et Donneschdes ass. Ah, gesitt der, gëtt hei scho gestridden. Dat ka jo net sinn. Dat kann net sinn. Da gi mer elo mol weider hei. Gi mer hei elo mol d'Leit duerchhuelen. Monsieur, Dir sidd fir d'éischt Kéier elo hei am Gaming Café. Benny? Ganz gutt. Gefält et Iech? Jo, mee net dass du mech upicks. Oh, oh wow wow. Mäi léiwen Här, kommt mol heihinner. Kommt eng Kéier do an d'Kamera. Sidd am Gaming Café déi alleréischte Kéier hei gewiescht. Wéi gefält Iech d'Lokalitéit hei? Ganz gutt, dat ass schéin. Hu mer eis gutt amuséiert beim Spill. Mir soen net wat mer gespillt hunn, mee mir hunn eis amuséiert, gell? Jo, ganz gutt. Et si Board Games. An de gudden Här hei ass och ëmmer heiansdo an der Kulturfabrik, all Donneschdes, gell, am Net all Donneschdes. Mee heiansdo bass de schonn do. Kënnt och mol dohinner goen. Madame, gefält Iech de Gaming Café? Super! Dat war e bësse gezwonge gewiescht, mee ass an der Rei. Mee gleeft der Madame dat? Moie Madame. Hello. Gutt. Dir sidd jo schonn wierklech een Deel vun der Organisatioun hei. Firwat sollen d'Leit an de Gaming Café kommen? Oh nee. Net? Nee, oh nee ass ass lo keng Äntwert. Spannung, Spaass, Kinderschokolade. Jo, dee beschte Kuch ever. Jo, hei déi léif Madame mécht ëmmer Kuch an deen ass gutt. Net fir z'ëften, awer en ass gutt! En ass perfekt, en ass mega. Et ass, et ass Fett an Zocker dran, mee en ass gutt! Et ass awer laktosfräi. Här. Salut. Dir sidd och een vun eisen Boardgame-Spezialisten. Jo. Zwee Grënn, firwat een heihinner soll kommen. Spaass a Sloppy Joes. Gutt Sloppy Joes, iech dierf ech invitéieren. Iess méi Sloppy Joes. Mir gi lo mol rop hei, gell? Kuckt mech mol un. Jo, si schéin. Moien dir Hären, ganz kuerz, firwat soll een an de Gaming Café kommen? Well s de alles spille kanns wat s de wëlls an et mécht Spaass. Ok. Éischter digital oder analog? A wéi enger Hinsicht? Digital ass uewen, analog si Brietspiller. Uewen, digital. Ok. Wat hutt der gespillt, wann ech froen däerf? Tekken, Tekken. Jo, Tekken, Tekken, Tekken. An waart, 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 Tekken. An Tekken, Tekken, Tekken an Tekken. Also hei kënnt der Tekken, Tekken an Tekken spillen. An Tekken. An net nëmme Mario Kart, Mario Kart a Mario, sondern Tekken, Tekken an Tekken. Ganz wichteg. Huh. Moien Monsieur. Eis kenne mer schonn. Wat huet eis heihinner gefouert? D'Leit an d'Spiller. Wow! Wow! Du hues grad eppes verkaaft, weess just haut wat. Den Här spillt hei ënnen. Wat spillt heen? Muss dat kennen. Eppes wat s du ni spille wäerts. Ja genau. Dat gesäit aus wéi Final Fantasy. Fuerchtbaren Skillsystem, fuerchtbar. Ass leider sou. WoW ass besser, spillt vill méi WoW. Lo komme mer da mol hei erop. Ach, och wann der Iech schonn sou. Also, Monsieur, Dame, maache mer mol esou, huele mer se mol all eran. Jo, ok. Mä mäi Gesiit wëll och kee wëssen. Wat konnt Der hinner maachen a firwat konnt Der heihinner? Ech sinn ageluede ginn. Mä ech kommen all Mount dohinner. Ah, ok, cool. Fir meng Kolleegen ze treffen an a Spiller ze spillen. Jo. An d'Madame ass leider matgeschleeft ginn. Ech war nach ni hei. Jo. An ech sinn och ageluede ginn. An ech wollt och gären al Spiller erëm spillen. Jo. An ech free mech op nei Leit, fir se kennenzeléieren. Schéin. An op d'Iessen. Kommt och nach eng Kéier erëm. All Mount. Gutt esou. Also ech weisen iech elo mol eppes, wat der wierklech wahrscheinlech nach ni gesinn hutt an engem Liewen, dir jonk Spunten. Hal déi Kassett mol eng Kéier dran. Ah, voilà, voilà, voilà. Ech muss just mat mir schwätzen hei. Souguer dat kënnt der hei spillen. Dat ass Smash TV. Dat muss een awer wahrscheinlech gesinn hunn. Nee. Dat ass da Klassiker. Ok, wéi gesot, dat doen ass wierklech ee vun den alleréischten Nintendo. Wann en elo geet. Ja, Computer. A meeschtens muss een eng Kéier dra blosen fir dat. Ja, ja, dat, dat, ja, sorry, Internet geschädegt. Dat muss ee sou maachen haut. An jo, dat war et. Ech danken Iech villmools. Ja. Also, d'Leit kommen déi éischt Kéier hinner a wëll erëmkommen. Dat ass de Gaming Café. Moie Monsieur. Firwat kommt Dir an de Gaming Café a firwat? Meeschtens fir den Fighting Game Corner ze maachen. Ah ok, wat spille mer dann? Alles, mir hunn Soul Calibur, King of Fighters, Street Fighter, Tekken. Ja. Auto ass am gaangen elo en Turnéier ze maachen. Mee wat ass den Ënnerscheed tëschent elo hei spillen live mat de Leit oder eben iwwer Internet mat anere Leit? Hei ass éischter mat Kollegen, kann een och direkt matenee schwätzen, ne? Ech mengen am online ass éischter esou, du wëlls einfach net verléieren an kanns herno net dech austauschen mat deem aneren, ne, esou Strategie an esou weider. Hei ass e bësse méi familial. Ass e bësse méi relax. Jo. Wann ee verléiert, kann engem an d'Gleis geholl ginn an da geet weider. Voilà, ganz genau. Ech danken der villmools. Merci. Merci, merci. Also, mir lafen elo mol weider. Also, hei hu mer dann eis Community do. An déi spille Mario. Déi si grad an engem Turnéier am gaangen. Déi wëlle mer elo net stéieren. Si en Event, et ass jo keen Turnéier, et ass een Event. Hei gi ganz vill Eventer gemaach an dann, oh entschëllegt Monsieur, ah wann der grad do sidd. Salut. Zwou Saachen, firwat muss an de Gaming Café kommen? Firwat? Einfach fir Spaass ze hunn, mat Leit ze diskutéieren, schwätzen, och Kuch iessen, vill mei, ah et ass spéit, Jo. Kuch iessen, Sloppy Joe'en, déi sinn extrem gutt. Dat waren elo méi wéi zwou Saachen gewiescht, mee et ass trotzdem an der Rei. Maach weider, maach weider! Maach ech, maach ech. Jo, wat soll ech elo nach soen? Wat soll ech elo nach soen? Fir einfach ze spillen a mat de Leit Spaass ze hunn. Méi brauchs de net. Et ass kal dobaussen, well et gereent huet, mee heibanne geet ee futti vun Hëtzt. Oh, heibannen ass et schrecklech. Jo, mee et amuséiert dech ëmmer Jo, dat souwisou. Du bass éischter am digitale Beräich ëmmer, wéi ech gesinn. Jo. Ech gesäit, ech sinn ëmmer am analogen ënnen. Ass awer esou, kann näischt maachen, jiddwereen huet säi Goût. Mee so, hues och beim Turnéier matgemaach? Mengs de Mario Kart? Nee, bei deem Naruto. Hues du matgewinnt? Nö, ech net. Ah ok, ech hunn geduecht. Ech verléiere souwisou. Ech war elo grad hei bei Mario Kart 46. Dann vill Chance, op mannst dass de Zweete gëss, géif ech soen. Drënner leeft näischt. Ech hoffen Éischten. Jo, mat bëssen Cheate geet dat schonn, gell? Cheaten, ech hu virdrun nach e Glitchy kritt, gell? Yeah! Ech war an der Mauer hänke bliwwen fir 20 Sekonnen, et ass näischt méi gaangen. Ech komm do guer net eraus. Dat ass Nintendo, wat wëll een erwaarden? Jo, dat ass wouer. Merci awer. Ass näischt. Ciao. Also, da gi mer elo mol hei weider. Do hu mer een, dee spillt dann hei den Hitagiro, de Guitar Hero. Wéi ee Lidd spills de? Weess et grad net. Wat? Weess et net méi. Through the Fire and Flames. Wéi ee Guitar Hero ass et? Et ass de Guitar Hero. Den? Vergiess. De Guitar Hero schon vergiess. Dat ass eng, dat ass komplett nei Editioun, déi kennt en net. Insane Love Song, ok, ass an der Rei, ass an der Rei. E spillt dat, en ass relativ gutt, wéi ech huelen ass. Ech kann d'Musek net mat drop huelen, well soss kréien ech herno Problemer. Dir wësst wéi et ass. Ok, ganz kuerz, firwat soll ech heihinner kommen, oder firwat sollen d'Leit heihinner kommen an de Gaming Café? Well et flott ass. Ok, dierfs nach eppes soen? Ok, leider. Ooh, schued. A mir gi mol weider. An wënsch der bonne Chance, dass en alles knackt, wat e knacke kann. Bonjour, bonjour, wéi geet et? Firwat soll een a muss een an däerf een an de Gaming Café kommen? Wéinst sou Leit wéi dir. Et ass eng Freed bei iech ze sinn. Oh pei, oh dir schmiert awer elo. Mä weider esou, ech hu gären Hunneg. Ronderëm d'Maul huet op aner Plazen. Jo, nee, nee, elo eescht, firwat soll mer an de Gaming Café kommen? Keng Ahnung. Gutt Stëmmung, gutt Laun, gutt Leit, gutt z'iessen. Aner Leit hu scho gesot, fir sech ze bedrénken hei. Oh, da wéi, wéi keng Cocktails méi, wéi wëlls dat da maachen, wann ech glift? Nee, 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 nee. Wann ech glift, wou soll mer da hin? Domadder wäscht een sech, gell? Zum Waasser. Nee, nee, ëmmer d'Hoer, well d'Hoer si gutt. Gutt, ja, gutt schmiereg, hei. Ass kee Gel dran. Also, ech soen der villmools Merci. An amuséiert iech nach gutt. Jo. Also, där Dammen, firwat soll een a muss een an de Gaming Café kommen? Moment. Dat asiatesch Spill wou ech eemol gespillt hunn an hoffnungslos verluer hunn. Dofir. Genau, fir dat Spill ze spillen. Ok. A Madame, firwat soll een heihinner kommen? Well et Spaass mécht. Mir hu scho vill Aussoen héieren. Spaass ass déi gréissten. Déi aner war Sloppy Joe an do ass och nach ee wou wéinst Alkohol kënnt. Dat ass an der Rei. Spaass iwwerwiegt. Dat fannt ech gutt. Déi heite Madame ass natierlech ëmmer hei a spillt ëmmer dat Spill. Gell? An merci fir d'Info. Also, hei hu mer wierklech vun allen Asiatespiller, Boardgame, Mario, Tekken. Mir hunn natierlech aus Versehen hei. Social Gaming all Donneschden am Ratelach an der Kulturfabrik. Ab wéi vill Auer? Ab 5. Ab 5 Auer bis. Kommt da laanscht. Bis zou mécht. Bis zou mécht.